Ituẹ Ẹdo hia fẹẹrẹ, Ẹdo ni rre owa, kevbe Ẹdo ni rre isi. Unu ne ọ i zẹ Ẹdo hia fẹẹrẹ vbe uwu otagbọn, ne ọ rre ẹvbo ebo ọghe London, ne ọ rre ẹvbo ebo ọghe China, ne ọ rre ẹvbo ebo ọghe Australia, ne ọ rre ẹvbo ebo ọghe ẹvbo ebo ne ọ rre South Africa, ne ọ rre America, ne ọ rre otọ emwa ne okhuo hia fẹẹrẹ, wa la rre na do go Osa, wa la rre na do go Osa Ẹdo Ikẹtin, wa hia bẹ Ẹdo Ikẹtin o. Ẹhẹn, I tu uwa hia. Ẹdẹ nẹ ma gha wa esu, ma gha tie ebe ne ọ wan nẹ, ma gha wa esu, ma gha vbe na erhunmwu. U ghi mu egbe ne u ya rhan orhiọn ruẹn, ne u ya rhan ekhọe ruẹ, ne u ya họn emwi Osanobua. Okiekie ghẹ rre, u miẹn eke na na erhunmwu, erhunmwu ne ọ ke ekhọe ruẹ rre, erhunmwu ne ọ ke ibiẹ ruẹ rre, ne ọ ke uwu orhiọn ruẹ rre, ne Osanobua gha miẹn. Nene Osanobua ne ọ deba ivbi Ẹdo hia fẹfẹfẹ o, mu uwu otagbọn, isẹ, isẹ. Ne ọ yan emwa Osanobua mwa, ma vbe rre, ma do ta ẹmwẹ wan. Ẹ na ugamwẹ, ma vbe do ru ugamwẹ uwẹ. Oghodua ne ogie, ye orhiọn ne ọ wan ẹwẹn ghe emwa, ye oghẹ itohan ruẹ ya ghe ima, ne u ghe emwi ne ima ya ru, ne ima ya ta vbe uwẹ. Gie ẹse ma kẹn, gie la ma orhiọn, ne a ya ru uwẹ ẹdagbọn mwa, ne a ya gu uwẹ rre Osa ne Oghodua. Ima nọ rẹn vbe eni Jesu Kristi, isẹ, isẹ. Ebe ne ọ wan rẹn, ebe ne ọ wan ọghe Osanobua, ọghe Matthew, uhunmwu 5, uvin 25. Gu ẹn ke ototọ tie uvin 25 tie ya sẹ uvin 30. Ebe ne ọ wan na kha wẹẹ, ẹ i Jesu na gha lele igue kevbe okpẹvbo, ọ na gha lele hia khian. Ọ na gha ma iran emwi vbe owa ugamwẹ ọghe Osanobua. Ọ na gha wa esu ọghe iyẹn ne ọ maa, ọ gha rrie ọba ọghe Osanobua. Ọ na gha mu iran egbe rran, iran ne ọ khuọnmwi, dade emianmwẹ, dade emianmwẹ. Emwa ya fẹ na gha miẹn imiẹnfan rhunmwuda urhe ẹmwẹ ne Jesu rre. Ẹvbo ghi dẹghe ẹre, rẹn na vbe dẹghe iran. Ẹhẹn. Rẹn ghi ghe ẹvbo vbene iran hẹ yo hẹ rre hẹ, ọ ghi ghe vbene iran fiabọ hẹ, orhiọn ẹre na wa gbe rrie kakabọ, ọ na wa dekan orhiọn kakabọ. Rhunmwuda deghẹ iran wẹẹ, eni bun vbọ, iran ya kuọ, eni bun vbọ ma rrie evbare. Iran na ye vbe ohuan ne ẹmwẹ ne ọ suẹ. Ẹ i Jesu na khama avbe erhuanegbe na wẹẹ, uwa ma miẹn, wa ma miẹn, akọrhọ ẹre ọ khian ọkpọghọ zọghọ, akọrhọ ẹre ọ bun ọkpọghọ zọghọ. Sokpan emwa ne ọ ra winna vbọ ne ọ ra rhọ ẹre, ibozẹghẹ ẹre nọ. Rhunmwuda ọnii wa na erhunmwu ghe ne ọ yan emwa ne ọ yan akọrhọ ẹre, ne ọ viọ ẹvbo gha dee ne iran do winna vbe ugbo ọghe akọrhọ ẹre. Iran Osanobua ne ọ fiangbe ẹmwẹ ọnrẹn na o, isẹ. Uyọghosa. Uka ẹmwẹ ne ima guan kan ẹre na ọrọre, wẹ rre usun ibozẹghẹ ne Osanobua mwẹ ne ọ ra winna ra. Wẹ rre usun ibozẹghẹ ne Osanobua ya winna vbe agbọn ra. Wa ghe baba wẹ khin o, wa ghe iye wẹ khin, wa ghe iye nọkhua wẹ khin, wa ghe igbama ru khin, wa ghe wa ọka ighele, ugbẹn so gha re ọka oghae, ugbẹn so gha re ọka ẹgbẹ, ugbẹn so gha re ediọn ne ọ rre ẹvbo, ugbẹn so gha re alaga ọghe ẹki ne gẹdẹgbẹ, ugbẹn so vbe aro hẹn ọghe esọsi. Wa ghe ne ọ mu ẹkpo lele ogie ohẹn ẹwẹ khin. Wa ghe ọ mu obọ mu owẹ ne ọ ẹko lele Osanobua, lele ukpo owa erha vbe iye ẹwẹ khin. Emwi ke emwi ne u rhirhi gha khin, ọmwa ke ọmwa ne u rhirhi gha khin. Wẹ mu egbe wẹ vbe ibozẹghẹ ne Osanobua ra nọ zẹ ne ọ gha ya lo vbe agbọn ra. Wẹ emwa ne emwa na gbọn. Ọmwa vbe ne ọ ru emwi ne ima, ima gualọ. Wẹ ima ne emwa na agbọn. Ọmwa vbe ne ọ ma, emwi ne ọ gu ọmwa vbe, ima tẹghe. Wẹ ima ne emwa na agbọn. Emwi ne a ma sẹtin ru, ne a sẹtin ru, ne a gia ru, ima tẹghe. Wẹ ima ne emwa na agbọn. Emwi ne evba ru ne ọ ma ba, ne ọ ma de fi ọfo, ima tẹghe. Ma hẹn ghe egbe ima, ma hẹn ne egbe ima wẹ de ne ima ye vbọ. Ma hẹn ne egbe ima wẹ de ne ima ghi ru vbọ. Ma ya ye unu zan ọmwa vbe he, ọ khẹke ne ima vbe ne egbe ima de ne ima ghi ru. Vbe ima re na fian re, vbe ima re na khọmọ obọ ya ẹkẹga, de iwinna ne ọ ghi ọghe ima, de ima ghi ye ru vbọ. Ọlọghọmwa rre agbọn na ya fẹ, inu ma fa nọ vbọ, inu ma na mwẹ obọ vbọ, inu ma rhan vbọ, emwa ne ọ rre imu ya fẹ, inu ma rhan vbọ. U mudia khẹ emwi ne Jesu wa ta o. Vbene ebe Matthew ya ka ma ima, ọ ye gẹdẹgbẹ. Vbene ima tie ẹre ban, Jesu ọ na khian lele ẹvbo hia khian. Vbene ọ la igue, erriọ vbe la okpẹvbo. Vbene ọ khian vbe okpẹvbo, erriọ vbe khian vbe igue. Ọ na gha le hia yo le hia rre, ọ i le hia yo le hia rre, ọ na gha ru emwi eha. Emwi eha na ọ gha ru. Ne okaro, ọ na gha ma emwa emwi. Ọ gha ma emwa emwi, rhunmwuda agbọn ne ọ bun, ọ kẹ i rre ebiebi. Rhunmwuda agbọn ne ọ bun, iran ma rẹn emwi rhọkpa. Iran gha ro iran wẹ iran rẹn vberriọ, iran ma rẹn emwi rhọkpa. Jesu na gha ma emwa emwi. Ne ukpogieva, ọ na gha wa esu. Rhunmwuda vbo, agbọn gha rre mu ose, agbọn gha rre fe, agbọn gha rre mwẹ ẹtin, ni bun, iran mwẹ imiẹnfan. Iran mwẹ imiẹnfan, imu ẹ iran ye. Jesu na gha wa esu lele ẹvbo khiakhia. Ọ wa esu rhunmwuda vbe ọ dẹghe emwa ni bun, iran gualọ imiẹnfan. Ne ukpogieha, Jesu na gha mu emwa egbe rran. Eke ne ọ rhirhi la ya fẹ, dade miẹn amwẹ ughunmwu ghan ne dọmwadẹ ọre khuọnmwi, ne ọ yọ ọghe ọbo, ọ ma sẹtin, ọ bu Jesu gha dee. Ne emianmwẹ ọnrẹn dade ọ ma he kpatẹ, ọ bu Jesu gha dee. Ne emianmwẹ ọnrẹn kpatẹ nẹ ne ọ lele, ọ bu Jesu gha dee. Ne ọ yọ ọghe ọbo ne ọbo wuo na, ọbo wuo na, ọ ma sẹtin zẹ ẹse, ọ bu Jesu gha dee. Jesu na gha mu dọmwadẹ ọghe egbe rran, ọkpọkpa egbe rran, ọkpọkpa egbe rran. Ẹvbo ke ẹvbo ne ọ rhirhi la, ẹvbo hia na gha bi khọ ẹre, iran na gha degbe odẹ, iran na gha bi, iran na gha bi ima. Jesu na gha mu iran egbe rran. Ẹdẹ nẹ, Osanobua mu wẹ egbe rran o. Isẹ. Uwẹ hẹ ẹmwẹ na gha dee do danmwehọ, rhunmwuda Jesu ne ọ mu ọmwa egbe rran, ọ gha le emwa gberra. A dee do danmwehọ, rhunmwuda Jesu ne ọ mu ọmwa egbe rran, ọ gha le emwa gberra. Deghẹ imu uwa u ye, a dee do danmwehọ, rhunmwuda Jesu ne ọ miẹn vbe asan, uwu imu, ọ le emwa gberra. Deghẹ u ma vbe emwi rhọkpa, u ma ye sukuru, u ma ye, i ma ru ẹwinna, a dee do Jesu, Osanobua ma ruẹn emwi, Jesu ma ruẹn emwi, ne u miẹn ke na rẹn emwi ne uwẹ khian biebi. Yẹ o, Jesu na ru le na ẹvbo hia khẹ khian, ẹvbo hia fẹ khian. Ọ ghi ghe ya khian na gba okotọ. Emwa ni bun gba okotọ, iran wa khian kẹkan. Avbe ohẹn eso rrọọ ne ọ khian kẹkan, a gba okotọ. A gba wa gba okotọ. Emwi ne Jesu ta vbe Bible ẹdẹ nẹ na, u gha dẹghe ẹre. Deghẹ te uwẹ gba okotọ, emwi ne Jesu ta vbe ebe ne uwa ẹdẹ nẹ na, ọ guẹ ya ru emwi. Emwa ni bun gba okotọ, a wa khian yo khian ra kha. A wa tan kẹkan a khua. A wa mu ẹwẹ dadẹ a kha. Jesu na gba okotọ. Ọ i gba okotọ na do miẹn wẹ, vbene ẹvbo ya vẹ yo vẹ rre, vẹ yo vẹ rre, ọlọghọmwa ughughan, ẹre ọ rre evba. Ọlọghọmwa ughughan, ẹre ọ mu ne iran. Jesu ghi ghe iran, ohin iran na tuọe. Ohin iran na tuọe. Rhunmwuda vbo, rẹn dẹghe emwi ne iran ye. Ọ dẹghe imu ne iran ye. Ọ dẹghe ohanmwẹ ne iran ye. Ọ dẹghe aẹmwẹ ne iran ye. Ọ dẹghe hiohio ne iran ye. Ọ dẹghe igbedia ne iran ye. Ọ dẹghe aẹmwẹ ọmwa ne ọ guan ne ọmwa ne iran ye. Ọ dẹghe obọ ma sẹ ọre ne iran ye. Ọ dẹghe adeghe odieke ne iran ye. Ọ da wo orukhọ viẹviẹ ne iran ye. E Jesu dẹghe iran, ọ na rẹn vbene iran ye hẹ. Ma ne emwa na agbọn ni bun, ne ọ khẹke ne ọ dẹghe emwa na agbọn ne ọ dẹghe vbene iran ye hẹ, ma dẹghe hiehie, ima wa khian yo, khian rre kẹkan. Ẹ Jesu na ghẹ na tie erhangbo ẹre, erhuanegbe na mu ẹn wa la rre. Ohian wa to mwẹ. Jesu na wẹ, ohian wa to mwẹ, vbene ọ ghẹ ẹmwata Osanobua, e Jesu rrie agbọn do mu egbe itohan sẹ owa. Ne ọ do mu ẹre itohan sẹ owa. Emwa ni bun ma Jesu yan ma vbene ọ ye. Emwi ne Jesu ru, emwi ne ọ ya gan, emwi ne ọ ya van, ọre emwi itohan. Jesu ne ọ vbe itohan. Irẹn i na ka mu ugbugbe ye vbe rhie itohan ni ma. Jesu tie Baba o, uhunmwu ugbugbe, ya biẹ iran Baba o, iran ma rẹn vbe ọ ru. Jesu ne ọ vbe itohan o, ọ vbe itohan Jesu khin. Jesu na khama wẹ, ene emwa na wa vẹrẹ vẹrẹ, iran ye vbe ohuan ne ẹmwẹ ne ọ suẹ. Iran ye vbe ohuan ne ẹmwẹ ne ọ suẹ. Wa gha rrie Eko, wa ghe vbene ẹvbo bi yo bi rre hẹ. Ke ota ya sẹ owiẹ, ke owiẹ ya sẹ ota. Iran wa gha bi yo, bi rre, bi iran hia wa rrie na. Gha rrie Abuja, erriọ vbe nọ. A rrie London, erriọ vbe nọ. A rrie Washington, erriọ vbe nọ. A rrie New York, erriọ vbe nọ. A rrie Sydney, erriọ vbe nọ. A rrie Cape Town, erriọ vbe nọ. Okpẹvbo, okpẹvbo, okpẹvbo hia fẹ ne uwa la, ẹvbo wa bi yo, bi rre, ọ ye vbe emwa ne ẹmwẹ ke ne ọ rrie. Gelegele, a ghẹ sakaro Osanobua, ẹ wa na do miẹn wẹ emwa ni bun, iran wa ghẹ yo ẹre kẹkan, iran ma gele irẹn ke ne iran rrie. Ohian na do tu Jesu. Ọ na wẹ irẹn wa dẹghe iran, vbene iran ye. Ọ ye vbe ohuan ne ẹmwẹ ne ọ suẹ. Ọ ye Jesu na khama wẹ iwinna rre ẹvbo na, iwinna rre gbagbọ, iwinna rre na, a miẹn ne ọ winna rẹn. Iwinna ne ọ gele rre do Osanobua bẹghe, ọ viẹviẹ nọ, a miẹn ne ọ winna rẹn. Eni wa sẹ rrọọ nẹ, emwi ne ọ winna Osanobua. Gbalegbe sẹ rrọọ nẹ, emwi ne ọ winna Osanobua. Olakpa bun nẹ, emwi ne ọ winna Osanobua. Ọmamwaemwi bun nẹ, emwi ne ọ winna Osanobua. Ọkaegbe rrọọ ne ọ mudia vbe obọ ẹre, ẹ i da bun nẹ Osanobua. Enigie rrọọ ne ọ ma mudia ne Osanobua. Emwa ni rre do sẹ eghe, ne ọ do sẹ eghe, ne ọ suẹ ẹvbo na khian, ọ wa rrọọ ne ọ ma mudia ne Osanobua, ọ bun sẹ ọviẹviẹ. Inu ẹro ọrọre, inu ibozẹghẹ ọre ikẹ ne ọ winna ne Osanobua. Jesu sikẹ iran na, ọ na dẹghe emwa na wẹ iran na, iran rre uwu imu, iran rre uwu ọlọghọmwa, iran gualọ iyobọ. Wẹ gha gba okoto, wa miẹn emwa na agbọn ne ọ gualọ iyobọ. Uwu mwẹ iwinna, uwu mwẹ iwinna, uwu mwẹ iwinna, vbene iwinna kpọe. Iwinna kpọe. Eke ne uwẹ na gbẹn okhuo, u ma gbẹn, u lẹfua. Eke ne uwẹ na gbẹn okhuo, u ma gbẹn, u lẹfua. Wa dẹghe eke ne Osanobua na rhie obọ ye iwinna, u miẹn aro, u ba levba gberra. Ẹghẹ ne ọmwa ya sẹ obọ vbe eke ne u ye gualọ iwinna, gualọ iyobọ, u miẹn aro vbene ọ ma họn. Osanobua ne uwẹ, wẹ rre ne usun ne irẹn gha ya winna, wẹ rre ne usun ibozẹghẹ ne iran ya dọlọ agbọn na ya. Emwa ni bun rrọọ, a wa dẹghe ẹvbo kẹkan, a dẹghe iran sẹ, sikẹ iran sẹ vberriọ, na na rẹn vbene iran ye hẹ. U ma sikẹ emọ sẹ vberriọ, emọ ne uwẹ biẹ, wẹ ma sikẹ iran sẹ vberriọ, ne u ghe vbene iran ye hẹ, ne u ghe emwi ne ọ rre iran orhiọn, ne u ghe emwi ne ọ rre iran ekhọe. Emọ ni ma biẹ, eso rrọọ, ọ ye vbe eghian, ọ ghe erha kevbe iye. Ọ wa de erha wa han uyan, ọ wa de iye wa han uyan, ọ mu emiọnmwẹ ne ọ gu guan, iya, iwẹ, iya, erriọ Osanobua ma ma ria. U ma na sikẹ ọmwa, u rẹn vbene ọ yọn hẹ. U ma na sikẹ ọmwa, u rẹn vbene egbe emwi hẹ. U ma na sikẹ ọmwa, u rẹn ototọ ẹmwẹ ne ọ rre ọmwa orhiọn, u rẹn vbene ẹmwẹ gba ne ọmwa ni hẹ. U vbe rẹn ọlọghọmwa ne ọ lele khian. Ẹre na, atutu wa hia fẹ, ọkaegbe, erha, kevbe iye, ọkaeghe rre, ọkaeghe ogha, Etẹn, ọse, emwa ya fẹ nọ bi yo bi rre na, wa sikẹ iran. Rhunmwuda oghi iwinna ne Osanobua ho ne ọ lo ruẹ ya winna vbe ẹdẹ gbian. Wa sikẹ iran, wa miẹn vbene ọ hẹn egbe iran hẹ. Wa gele sikẹ iran, iran na te ne egbe iran ma ruẹ, wa gele miẹn wẹ I mu iran ye. Wa sikẹ iran na te, u na do he eke ne iran ke dee, wa miẹn wẹ eke ne iran ke dee, ọ ye vbe rria vbe enevun. Ehọ wẹ gha vuọn, ghẹ lẹ ne iwinna. Ibo zẹghẹ Osanobua gualọ. Jesu na tie ivbi Israẹl na wẹ ọ miẹn, wa na erhunmwu, Osanobua wa na erhunmwu, ne ọ zẹ vbe gha dee rhunmwuda emwiokọ ne a rrọọ ọ bun vbe ugbo na, vbe ugbo Osanobua. Uwu ota agbọn ne ya fẹ ugbo Osanobua nọ. Iran ke emwi ne ọ rrọọ ya fẹ. Emwa ne agbọn ne ọ rrọọ iran ke iran. Sokpan emwi ne iwinna ne ọ lele iran khian, ẹvbo ni bun rrọọ ne ọ mudia ne ọ dọlọ yi. Akọ rrọọ ọghe Osanobua, ọkpọghọ zọghọ. Akọ rrọọ ọghe ẹvbo mwa, ọkpọghọ zọghọ. Akọ rrọọ ọghe ivbiorre, ọkpọghọ zọghọ. Akọ rrọọ ọghe ewanẹdẹ, ọkpọghọ zọghọ. Akọ rrọọ ọghe ivbi iruẹmwi, ọkpọghọ zọghọ. A ma miẹn ẹvbo ne ọ khian rrọọ ẹre. Osanobua gualọ ẹvbo ne ọ khian rrọọ ẹre, wẹ rre usun ibo zẹghẹ ne Osanobua lo ne ọ ya rhie akọ rrọọ vbe agbọn na. Vbe iyayi ya fẹ, emwikemwi ne u rhirhi gha ru, Osanobua tie ruẹ. Ebe Kọrintian ne okaro, uhunmwu 3, uvbi 5, vbene ikhuo esọsi ma khare, iran wẹ emwa ne ọ gu Osanobua winna kugbe ẹ i ma khin. Emwa ne ọ gu Osanobua winna kugbe ẹ i ma khin. Emwa ya fẹ ne ọ ghi ye esọsi. Emwa ya fẹ ne ọ ghi tie Bible. Emwa ya fẹ ne ọ ghi do ma mu ugbe. Emwa ya fẹ ne ọ ghi na erhunmwu. Emwa ne ọ gu Osanobua winna kugbe ẹ i ma khin. Ẹ gbe obọ ye ẹmwẹ eso, ẹ kie abọ rre, ẹ rhie obọ mu uhunmwu, ẹ ya rre, ẹ rhulẹ kpa, ẹ miẹn o, iwinna gberran gbiri, ọ gberran gbiri vbe Ẹdo, iwinna Osanobua ọ gberran gbiri vbe Eko, iwinna Osanobua ọ gberran gbiri vbe Abuja, iwinna Osanobua ọ gberran gbiri vbe China, iwinna Osanobua ọ gberran gbiri vbe America. Iwinna Osanobua ọ gberran gbiri vbe Australia. Iwinna Osanobua, iwinna Osanobua, iwinna Osanobua, iwinna Osanobua, ọ gberran gbiri. Jesu na wẹẹ, Osanobua ne Erha mwẹ ọ winna, imẹ vbe winna. Ọmwa ne winna ne Osanobua, vbe ọ ghi ya ru vbe agbọn na, vbe ọ ya ne iyẹn vbe ọ sẹ do kiekie. Jesu nọ wẹẹ, wẹ rre ne usun ibo zẹghẹ ne Osanobua ya winna ra? Iwinna ọghe ẹmwata, iwinna ọghe itohan, iwinna ọghe alaghodaro, iwinna ọghe afiangbe, iwinna ọghe iyobọ, iwinna ọghe urhukpa, iwinna ọghe erhunmwu, iwinna ọghe ufumwẹ, iwinna ọghe ọghọ, iwinna ọghe uyi, ne Osanobua ho ne ọ winna vbe adagbọn, ọ ma miẹn ẹvbo ne ọ ya winna. Ghẹ ghi lẹ, wa ọkaegbe ghẹ ghi lẹ, wa erha ghẹ ghi lẹ, wa iye ghẹ ghi lẹ, wa ọmamwaemwi ghẹ ghi lẹ. Emwikemwi ne u khin ghẹ ghi lẹ, wa olakpa ghẹ ghi lẹ. Osanobua gualọ emwa ne ọ lo ne ọ ya winna iwinna ẹmwata ọghe agbọn. Ma hia fẹ na viọ obọ ye iwinna ọghe Osanobua, akọrhọ ọghe Osanobua. Wa miẹn wẹẹ emwiokọ ne ọ maa ne ima gha rrọọ agbọn na, ọkpọghọ zọghọ nọ, a i tin lo ẹre fo, a i tin rhie fo. Iran Osanobua ne ọ ghi ma rhie egbe ye ẹmwẹ ọnrẹn o, isẹ. Osanobua mwẹ tohan, Jesu mwẹ tohan, rhunmwuda ọ sikẹ ẹvbo, wa ne ọ khẹke ne ọ sikẹ ẹvbo ne ọ su ẹvbo khian, wa sikẹ iran. U gha re politician, te u sikẹ ẹvbo ne u su. U gha re ọkaegbe, sikẹ emọ ẹghẹ ẹgbẹ ne u su. U gha re ọmamwaemwi, sikẹ ivbi sukuru, ivbi iruẹmwi ne u su. U gha re ohẹn, sikẹ emwa ne uwẹ gba ọghe, emwa ne ọ lele uwẹ khian gu Osanobua, u sikẹ iran, ne u mieke na rẹn vbene iran hin ọhọn hẹ. U mieke na rẹn eke ne ọ na di iran, eke ne ọ na mu iran gba. Wa gia mẹ erhunmwu. Nọyaẹnmwa Osanobua mwa. Nọyaẹnmwa Osanobua ne ogie. U ru ẹse, u ru ẹse, u ru ẹse ẹdẹnẹ. U ru ẹse Baba ye ẹmwẹ wẹn ne ima tie. Ọ gie odẹ ma mwa gelegele. Iwinna rre agbọn ọ viẹviẹ. Iwinna rre agbọn ọ viẹviẹ. Ọ ma miẹn ne ọ winna. Lahọ wo wo. A wẹ ne a na erhunmwu ghe ruẹ, ima na na ẹna. Ne u gie ẹvbo rre, ne iran do gu ima wa kọrhọe. Ne u gie ẹvbo rre, ne iran do gu ima rhọ. Emwi ne uwẹ kọ ya fẹ ne ọ muan rẹn ọ bun mwẹ. Ma ma miẹn dọ si ẹkoko ọbungbe, vbe ẹdagbọn emwa na gbọn, vbe ẹdagbọn esasa mẹmu, vbe ẹdagbọn evbi rre ọba ẹvbo, vbe ẹdagbọn avbe uvbi, vbe ẹdagbọn avbe ileke, vbe ẹdagbọn avbe ogha, vbe ẹdagbọn avbe ediọnmwa, vbe ẹdagbọn avbe ighele, iwinna kpọre, iwinna kpọre, a họghe ogie ẹvbo rre. Gede ọmwa dọghe ne ọ ma ne ọ khẹke ne ọ rhie gba ne iran rhie gba, na ya winna iwinna ruẹn, na ya miẹn agbọn fan, na ya si ẹkọrọ ruẹ koko, ne ọ miẹn eke na si ima hia fọ, ọ si ima hia fẹ obọ, ọ ghi kpọ, ọ ghi yan, vbe eni Jesu Kristi ne Ovbi Osanobua. Isẹ.